Sou wichteg an onerlässlech déi aner Krisen ze diskutéieren sinn, et däerf net sinn, datt dorops hin d'Ëmweltkris, d'Biodiversitéitskris ëmmer déi zweet Koart kritt. A mir wëllen op anere Maniffe sinn ëmmer Leit, déi kënne stoe fir hir Doleancen. Déi Aarten, déi Dir hei héichhaalt, Déi hunn no bausse keng Stëmm, ausser mir erhiewen eis Stëmm fir se. A genau dat wëlle mir haut maachen. Voilà, mir sinn haut hei, well déi Aarten all, déi hei sinn, am Gaang sinn ze verschwannen, op der rouder Lëscht sinn oder schonn ausgestuerwe sinn. D'Ursaache fir d'Gefäerdung sënn ebe ganz kloer, D'Hallschent vun de gefäerdeten Aarten zu Lëtzebuerg së mam landwirtschaftleche Milieu assoziéiert. Si sënn iwwerhaapt réischt duerch eng landwirtschaftlech Notzung entstanen. D'Aartevillfalt bei eis hänkt vun der Landwirtschaft of. Et ass kloer, wann ee just vun eenzelen Aarte schwätzt, et geet ni ëm déi eenzel Aart. Eng Aart steet ëmmer stellvertriedend fir e ganzen Ökosystem an de Mënsch ass Deel vun dësem Ökosystem. Mir kënnen eis do net eraushuelen. Duerchgréngten Uertschaften mat engem kommunale Gréngkonzept fir all Gemeng, fir dass net nëmmen de Mënsch eng gutt Liewensqualitéit huet, mee och déi Aarten, déi am urbane Raum virkommen, eng Iwwerliewenschance hunn. De Aktiounsplang, deen den Numm verdéngt, Biolandbau an kleng dezentral Veraarbechtungsstrukturen, déi engem klengbäuerleche Regime hei zu Lëtzebuerg eng Zukunftschance ginn, dass och nach Jonker, wéi gesot, an dee flotte Beruff vun der Landwirtschaft aklammen an awer och zäitgläich d'Biodiversitéit erhalen. Dass de Bauer, deen Ökosystemleeschtunge mécht, dee ganz kloer also Aartevielfalt, Biodiversitéit, also de Liewensraum vun den Aarten, déi der an d'Lut hält, ënnerhält a pfleegt, dass deen fir déi Leeschtung, déi e fir d'Gesellschaft mécht, dass en dofir bezuelt gëtt. Eisen Ökosystem um Kippen ass a mir hiewen dat zu enger absoluter Prioritéit. Mir stellen d'Natur an de Mënsch an de Fokus an net d'Striewen no der ekonomescher Entwécklung an deem Ausmooss alleng. Mir brauchen eng ekonomesch Entwécklung, mee se muss wierklech an Aklang ginn mat der Ekologie an Nëmmen dann ka se fonctionnéieren. Vive de Mouvement, vive dir dass der hei sidd, villmools Merci a vive d'Aarten!